silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja. Unamminerit tullia ullumikkut poorskip ulluani K-33 unammisassaanik. Ajugaasertaa uku K-33 unammiumaarpaa, aersartit ATA-p unammiumaarpaa. Tassalu T-41 Aasiaat aappaluttuupput. Taavalu Aqissiaq Maniitsoq sungaartigipput kajortut. Tungujortartartartut. Aap. Ukunani arsaatut immikkut uanga maannakkut isiginiarsinnaasakka T-41-mi marluupput, immikkut. Kunuuteeraq Isaksen holdi aquttorujussuusarpaa, aqutsilluartorujussuusarpoq. Taavalu aamma anføreriat Remi Geisler aamma taanna holdimi aamma initoorujussuuvoq. Taakku T-41-mi uanga taakku immikkut eqqaasinnaavakka. Taavalu Aqissiami aamma immikkut eqqaasaqassaguma Søren Kreutzmann. Ja. Maannakkut anførerititaavoq. Aamma arsaanermi aqutsilluartorujussuusarpoq aamma, Aamma. Ja, aammalu Gert Skifte. Pissanganarpoq unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Arsarluarparput. Unammineq aallartippoq, T-41 aallartitsisoralugu. Taava massakkullu T-41 siumoorniagaa Aqissiarmiut tigigaluarpaat målmand. Aqissiaq sassasilluni forsvarerpoq. Aajuna. Aajuna. T-41 periarfissarserujussuaraluarpoq. Marluullutik suleqatigiippallannermikkut iluatsingajappaat. Nummer 5. Aamma nummer 3. Aqissiaq, Maniitsoq. Qissivillit saassussiupput. Søren Lyberth. Søren Lyberth. Alaavik. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Målmandi arsarlualereerpoq. Malunnarpoq. Taamaattunaasiit. Ai. Takussaassapput målmandi. Nummer 33. 33. Oj! Gert Skifte. Ja. 23. Gert Skifte. 33. Aa. 33 Gert Skifte torrallavillugu. Aqissiaq. Katareeraal T-41 misiliivoq. Oj. Alaavik aamma måli uniilaarlugit. Aap. Kisianni målmand nakkutigilluarpaa. Ja. Arsaq ingerlanera. Aqissiaq periarfissarsiorluni aallartippoq. Måliminngaanniit qallugu nummer 18. ATR-mi anistat. Ata uummaa T-41. Aa, T-41. Asinimmiaq kukkussuugut. Naamik uanga kukkunngilanga suli. Uanga. Ja. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Nakkutiginnilluarpoq forsvar T-41. Ja. T-41 anisippaa. Aqissiap. Aa, T-41 akipillissimassavaa taamaakka. Kingulliigami. Ja. Ai, uku aamma uterteqqiinnarlugu. Aamma T-41 periarfissarsiorpoq. Siumut. Kunuuteeqallu tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Claus Egede. Aqissiaq. Soorunami aamma taakkununnga pingaaruteqassooq, femmanngorniunneq anguniassallugu sukataasapput, ja, sukataartariaqarpoq aamma. Ja. Kunaveersaarneq. T-41. Ilummut. Anføreriminnut. Arit Aqissiaq. Aajuna, anaami. Ivik Brandt isersimavoq. Aamma ulluni kingullerni aamma takutitsilluaqattaarpoq, T-41-minngaanneersoq Ivik Brandt. Inuusuttunnguaq. Aqissiaq. Oj! Ai, ala, målmand. Kusanavik. Ja. Målmand piareersimavoq. Aamma. Sakkortunaalaaramik. Ja. Periarfissarsingajappaa Aqissiarmiut. Ja. Suli Aqissiaq. Aanami! Aarillumi. Nummer 10. Ai. Naami. Naami, nummer. Qalipaat qaqortuugami. Takujuminaalaaramik. Ja. Nummer. Aqissiaq. 1-0 siuartillugu målertuuvoq nummer 18. Aa. Kaaleeraq Pavia Lyberth. Kopi. Ja. Kopim taasissavarput. Ja. Uani allaqqivaat. Oj! Dommer. Tre dommer tupatsitaavoq. Qissiaq periarfissarsiorput. Aamma. Aamma. Nitseriarnerluulaarlugu. Ja. 10-41. Aajuna kusanavikkalavoq. Ja, ja. Ai, sinaatigut arsaq ingerlaneranut kusanavippoq. Hans Ole Kleist, sinaatigooqqammerpoq. 10-41. Isimmitaat arsaq anisiinnarpaat Qissiarmiut. Tuneeraanertut iluatsilluanngilaa 10-41. Ja. Maannakkut. Aqissiaq aallartilluarunavippoq. Misiligaluarpoq. 10-41. Knud Høegh. Vik. Alaavik. 10-41-miut målmandia piareersimalluaqqissaartariaqassuup Aqissiarmiut misileraasaqattaarami. Aap. 10-41 illersuisui qaangeqattaarpaat. Aap. Oj! Ui! Jai. Claus Egede assigaa nangikkaluarpaa 10-41-mi. Ja. 1-0 suli frisparkerteqanngilaq maannakkut 5 minut ingerlareernerani. Tamarmik mianersorput. Assersuisut torrallavillugu. Knud 10-41. Periarfissarsiorpoq. Arsaq. Aamma sakkortunaalaarlugu. Ja. Kusinavikkaluarpoq. Aqissiaq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Aamma. Ai, aajuna kusanaq. Målmand eqquinnarlugu. Knud. Aamma misiligaluarpoq. Aqissiarmiut arsartuisalaa eqquinnarlugu. Qisseriartik aallaqqaataaniit. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Aajuna. Torrallaallu inissippaa qeqqanoorisa. Kusanaq. Ja. Nummer 11, Jørgen Petersen. Nummer 4, Jonna. Bruno Wing. Qeqqanoorisormiunut. Ja. 10-41. Pilak. Ai. Aqissiaq ataatsikkut paarlaapput. Ataaseq kisimi isersimaannarpoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Aajuna. Aana. Ai, ilaanngitsoorami. Pingajuat ilaannginnami. Malinnaalaartuuvoq immaqa iluatsisinnaagaluarpoq tassani. T-41. T-41 periarfissarsi kiserneruppai, målmandit. Piareersimaffigilluarpaa tamanna. Ja. Målmand eqquinnarpaa. Uippakajaarnani inissippoq. Claus Egede. Aqissiaq. Aqissiaq suli periarfissarsiorpoq. Aana, aamma, ai. Målmand. Ai, sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlalertarpoq. Ja. Arsarneq aallartikkaangami. Siaq. Søren Kreutzmann. Aqissiaq periarfissarsiorpoq suli. Søren Kreutzmann. Ai, aamma allajaalaarami. Unittoorami. Allajaalaarami. T-41 periarfissarsiorpoq. Aana ingerlateqqillugu. Ai. 1-0. Aqissiaq qanormita. T-41. Ai. Kukkuluttorneq taama T-41 maannakkut pingajussaa takivugut. Ja. Saassussipiloornerni tunniussinerluarnerit. Aamma iligisaat unittooqattaqattaartaramik tunisissanngoraangamik. Taamaalilluta saassussinerit iluatsinngitsoortarpaat. Aajuna, kusanaq. Brandt. Aqissiaq, saassussivoq. Aqissiaq. Misiliivoq. Ai. Målmandip annaappaa. Qeqqata tungaaninngaanniit. Minutsit qulingajaat ingerlareerneranni. Aqissiaq ataaseqarluni siuaqqavoq suli T-41 isertitsinngitsoq. Periarfissarpassuit saqqummertarput kisianni iluatsinngitsuulaartarlutik. Remi. T-41 periarfissarsiorpoq. Brandt. Aqissiaq. Aamma paatsooqatigiipput. Siumut ingerlariartussaalluni illuatungaatigut aallariarami. Johnny. Imaat. Målmand Anista. Oj. Aana. Tuarseq. Aqissiaq 1-0 siuaqqallutik. Første halvleg affaa ingerlareerpoq. T-41. Aana. T-41. Oj. Ai. Kunuuteeraq periarfissarsiingajavippoq. Ja. Soorlu kontranik taakku T-41 periarfissaqarnerisa. Ilaa. Sukkasuumik siumut aallartarami. Taavalu tuniseriarnermi tassani qulaatigut inisseriartarput. Nikki. Hans Ole. Aqissiaq. Aqissiaq. Arsalerineruvoq. Ja, ja. T-41 naleqqiullugu. Arsulisinnerivaa. Ja. Kontra. Aallumi. Aajuna. Tassa taakku T-41 ajornartorsiutigilaagai maannakkut kontrami tunniussassat. Ja, siullermilli tunniuttartuugunik immaqa iluatsinnerusinnaagaluarpoq. Tigummisaamik sivisulartumik. Ai. Ai, alaavik. Kunuuteeraq. Aamma holdimini isumaqartorujussuuvoq. Ja. Aamma Søren Kreutzmann Tikli oqaluukkami aamma taama oqarpoq. Paarilluarniartariaqarlugu holdimi aqutsisoq. Ja. Ai, aajuna. T-41. Ala. Ai. Aqissiaq. Søren Kreutzmann. Tassa Søren Kreutzmann qujanaq aamma iluatseqqinnikuummat. Ajutooqanikuugami. Ajutooqanikuugami seeqqummi suliaritinnikuulluni. Aap. Aatsaat utersaaqippoq. Aqarsaartillu tarsimassavaa. Aap. Peqataaniarluni. Tassani Aqissiaq, T-41 måleriaraluarpoq målmand annaallugu taava nissuminik animmallu T-41 ilummut. T-41. Periarfissarsiorpoq Søren Kreutzmann. Aajuna. Ai, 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 periarfissarujussuaq. Ja. Aqissiamut målmand arsarluarnermigut. Nuuteeraq. Kontra. Alaamik. Aqissiaq målingajavippoq. Suli tigummivaa Aqissiarmiit. Sinaatigut ingerlasoq. Misiliivoq. Misiliivoq. Ajunngitsumik misiliigaluarpoq aamma. Ja. Arsaq sukkalaarpoq. Ja. Siuliani naleqqiullugu. Sukkanerulaartut misinnarput. T-41. Aamma sakkortunaalaarlugu. Aqissiaq, Aqissiavillu saassussioriulerput. Atoqatigiit. Ja. T-41. Aqissiarmiut saassussipput. Søren Kreutzmann. Misiliiniarpoq. Misiliigaluarpoq. Assersuisorlu eqquinnarlugu. Ja. Aqissiaq hjørne. Aana. Naamik. Aamma unitsinngitsoorlugu. Arsaanimmat T-41. Målgæst. Aamma. Målmandip arsaq katappaa. Målmand pinerlooqaaq. Ja. Arsiaq. Minutsit tallimat. 30 sekundit qaangiuppata MIK siulleq naammassissaaq. Tassani målmandi saassussiqataavoq. Ja. Tassanilu Aqissiaq. Eqqissillutik tunuarteqqalaavinnarput. 1-0-imik siuaqqavoq. Oj, taanna. Ajuna. Alaavik. Målmand siuaqqanerani. Ungasiakkaaq. Iserteriaraluarpaa ilaa. Ja, måli unilaaginnarlugit. Touch. Aqissiaq. Maannamut iluamik aaqqissuussaasumik saassussinerit ingerlanneqanngilaq suli. Holdini taakkunani marlunni. Ja. Kukkuluttuarnerit arlaqarput. Aana. Aamma sakkortunaarlugu. T-41. Unammisumik siullermik naleqqiullugu una arsaq eqqissisimaneruvoq. Ini T-41 periarfissarsiorput. Periarfissarsiorput suli. Aajuna. Sukkasoorujussuarmik, sukkasuumik arsaannik tuneeraapaat. Ja. Inngittorujussuarmik. Ai. Niun tallilaajunnaarpaa. Kaptajn Rimi Geisler. Rimi. Aqissiap. Aqissiaq. Arsaanimmat Aqissiaq ilummut isimmitsissaaq. Alaavik. Tassa suli taanna iluatsippallaanngilaat T-41-kkut. Målmandiminngaanniit miloriussaq. Tuneeraanerlu iluamik iluatsippallaarnani. Saasissineq. Ja. Gert skifti. Ja, forsvar inissisimallugu. Ai. Ai. Søren Kreutzmann. Måli unilaarlugit. Aajuna. Rimi, Rimi saassuup. Geisler. Joni. T-41. Trequanit. Tunniussinnaaruttorlugu Mateqqas misilittaramikku. Qissiaq naqqaniit. Qanormita. Qissiullutik saassussiorput. Tupilammut indspark. Aqissiamut. 2 minut kiserngorpoq. Suli frisparkilerteqanngilaq 18 minut ingerlareernerani. Naamik. Arsaq. Siumut timminneqaraangami iliminut tunisaqassunatillu ilaanni. Taamaariarpoq. Adresseqanngitsoq amerlanermik. Taamaappoq. Maannakkut T-41 første halvleg. Kontra. Aana. Oj! Alaavik. Aqissiaq målmandia ulapitinneqalaarpoq. Tassanngaanniit saassusseriataarnermi. Oj! Ej. Kusanavimmik. Missilluavillugu Kunuuteq isimmikkaluarpaa. Kusanavimmik. Ja. Kunuuteeraq suli. Atsat, atsat. Arit aana Aqissiarmiut. Sukkasuumik. Aap, illuatungaanut kisianni Kunuuteeraq inissaminiippoq. Kontra. Aj, aj. Tassa iluatsinneq ajigaa. Ja. Kontraangami T-41 inittaan tunniit ajorami. Suulut arsalerillaqqippoq, eqqarsallaqqippoq. Oj, frispark. Siulleq. 39 sekundiinnanngortorlu frispark siulleq. Arsaq sukkasuumik ingerlaleriarmat nuannersisareerput. Uanga nuannarinerpakkit. Aqissiaq. Ui. Ui. Inngilluinnartumik måleriaraluarpoq målmandi taama piareersimavoq. Ja. Aqissiaq. Siumooq iluatsinngimmat. 16 sekund. Tassa taakku iluatsivinngilaat. Aap. Maannakkut. Arlaannaalinnut iluatsissimasuugut immaqa målimik kinguneqarsimasinnaagaluarpoq tunniussat. Ja. Tunniussat eqqartorluangaatsialaartariaqarpaat T-41. Ja, ilimanarpoq aamma muminnermi eqqartorneqassasut. Uteqqissuugut. Ja. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM.